Pick out your nail sizes. Escoge las medidas de tus uñas. Begin to file and buff your nails. Empieza a limar y a pulir tus uñas. Now apply base coat. Ahora aplica esmalte base. Cure. Curar. Apply a nude base. Aplica una base nude. Apply a second coat. Aplica una segunda capa. My set up mi arreglo. We will need black, white, orange, and red polish. Vamos a usar esmalte negro, blanco, naranja y rojo. And your favorite thin brush. Y tu pincel delgado favorito. Begin by doing a V-tip on thumb and pinky. Then add stitches. Empieza por hacer una punta V, luego le agregas puntadas. On the index finger, we are going to do stripes. En el dedo índice vamos a hacer rayas. I'm not showing it, but between every cut, I am curing the nails. No lo estoy mostrando, pero entre cada corte estoy curando las uñas. For thick lines, press down on your brush. For thinner lines, hold it very lightly. Para líneas gruesas, presiona el pincel hacia abajo. Para líneas más finas, sosténgalo muy ligeramente. If you ever make a line too thick, remember, you can always clean it up. Si alguna vez haces una línea demasiado gruesa, recuerda, siempre puedes limpiarlo. When I am going to draw circles, I always do a T so I can determine how long and wide I want it. Cuando voy a dibujar círculos, siempre hago una T para puedo determinar cuánto largo y ancho lo quiero. I can't really explain what I'm doing. It's more of a visual thing. Realmente no puedo explicar lo que estoy haciendo. Es más una cosa visual. For me, outlining is hard. But just remember to keep a light hand and you can always clean up any mistake. Para mí, delinear es difícil. Pero recuerda mantener una mano ligera y siempre podrás corregir cualquier error.
to correct errors. You can either go in with alcohol while it's still wet or if it's cured. You can go in and paint with the base color. Para corregir errores, puedes entrar con alcohol, mientras aún esté húmedo, o si está curado, puedes entrar y pintar con el color base. Always keep your reference picture to your side. It helps a lot with guiding. Ten siempre a tu lado tu foto de referencia, ayuda mucho con guía. Done. Listo. They will be available to purchase on website. Estarán disponibles para comprar en el sitio web.